Кэлиҥҥи сылларга республикаҕа ынах сүөһү төбөтүн ахсаана аччыыр эбит буоллаҕына, сылгы ахсаана элбии турар. Онон бу түргэнник буортуйар сылгы этин переработкатын хайаатар да элбэтэр сыал-сорук турар. Салгыы Чурапчыттан биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Анна Семенова кэпсиир. Быйыл дьогдьоот күһүн буолан Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһаарар кэпэрэтиибэ идэһэҕэ сүөһүнү тутууну бэҕэһээҥҥиттэн эрэ саҕалаата. Ол курдук ынах сүөһүгэ 1114, оттон убаһаҕа 400 төбөнү былаанныыллар. Онуттан биһиги быйыл хаччыбыт даҕаны кыратынан кредит ылбыппыт, үөһэттэн туох да субсидия кэлэ илик. Онон 200 убаһаҕа төлүөхпүт уонна 100 убаһатын услуга өлөрүөхпүт. Маны таһынан 205 төбөнү услуга өлөрөн биэриэхтээхпит. Ол аата өлөрөммүт тиэйэн аҕалан, өлөрөн, иһин сууйан, ыраастаан, туох баарын бэйэтин барытын бэйэтэ ылыахтара. Уопсай суммата 3500 буолуоҕа. Онно ким иһин туттарар, ким этин туттарар, ким хаччынан туттарарын бэйэтэ быһаарыар. Бойня өҥөтүнэн тэрээһиннээх хаһаайыстыбалары тэҥэ биирдиилээн кэтэх хаһаайыстыбалар эмиэ туһаналлар. Билигин нэһилиэктэртэн анал графигынан киирии саҕаланна. Мин Болугур нэһилиэгиттэн сылдьабын. Сыл аайы бу Чурапчы ысхыбкаҕа үүппүн-эппин туттаран кэллим. Сыл аайы уоннууну туттарабын. Онон бу бу ысхыбка баара биһиэхэ үчүгэй бөҕө буолла дии. Эппитин үүппүтүн батарарбытыгар хаамай табыгаста. Сүөһү ыстааһыныгар күн бүгүн 65 киһи түбүгүрэр. Атаакыттан эт хаачыстыбата үчүгэй. Дьон довольнайдар. Туох да барыта графигынан киирэн иһэллэр эттэрбит. Уонна чааһынай дьоҥҥо услуга эттэрин өлөрөн биэрэбит. Инньэ гынан дьоннор өлөттөрө-өлөттөрө уонна уурдаран баран кэнники кэлэннэр тоҥмутун кэннэ кэлэн бэйэлэрэ истэрин-үөстэрин эттэрин илдьэ бараллар. Бу курдук кооператив бэйэтин тутар былаанын тэҥэ, нэһилиэнньэҕэ утары баран өҥө оҥороро табыгастаах условияны үөскэтэр. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.